Эфирде республикалык радиодун койбелүгү. Күн жакшы болсун байлы жолдошлор. Заман сөйлөө 13 саат 10 дакыйка. Башлайбыз. Коро атамын улу болуп калмай, халктын улу болмага да үлгүр деп аталган биздин радио берүүбүздү. Böyle yıldızlar söyletin lanı Salimet Maylıbayeva'dan Yüreğinde Kussazı deyip atılgan yatlavın. Baslayımız, tınlanız yüreğinin anları degen yatlavdı. Telezetip tolkınlaskan kopoylar, bermeydiler tınış yalğız yanıma, tapaldımda aykasıvlı kopyollar, kaysı men aketer taubasına, yaslığımda mıradım man yaynayıp, Atan adın alal kızı bolayım, erkin kustay dağılıktı zarnatıp, yatlauma gerekli an tabayım. Tuğan elde yarğı yaşau kaynaydı, sol kuatka öz küşümdü kosayım, ata yurtum ıspaylıkta yaynaydı, ıspaylıktın bir örnegi bolayım. Men yaşayman, yaşayman men şalısıp, Әр әдемде яшау сыңар аңлаймын, мұрадымға ымтылыста күресіп, жүрегімнің аңларым мен тыңлаймын. Бөл юлдыслар сүретін лағыз Магомед Утемисовтың «Байрамыңыз бан» деген ятлауын. Күн сәулелер ердің жүзін жылытып, қысты қуып, язлық күндер келеді. Сол вақытта көзлеріңді қуантып, төс бауырда шешекейлер өседі. Қысқа яқылы күнінне деп атқанлар,
Төстө билеп, ахыр түрлі шәбденнер, суқыларды бәрісі де мұтқанлар, язлық келген қуана да әдемілер, қысқа яқлы ана әпте қарындас, ер әдемнің айырылмас қосағы, әр кімге де ол болады адамыз, қысқа яқлы дүниядың ярығы. Ер әдемілер бір тілден біз бәріміз, сізге нәсіп сағынамыз ар заман, бұ дүнияда тек игілік көріңіз, Құдай қақсын сізді бәле қазадан. Әлі юлдаслар, сөйле тыңлаңыз, біздің белгілі шайырымыз, язушымыз Солтахан Аджиковтың «Ақ заман заман» деген хабарын. Ермаясына толуымын Құрманбайды көтерісі де құтылайдылар. Туған күнімен құтылап, Айсылу оға бөрегі шешекейлердің байламын ұслатты. Көңілі қуынақ екенін қыз көтері ясырмайды. Кенемде Құрманбайдың жүзіне қайды да бір жымақлы мұң енген. Өзекте Айсылу алма бетлі, ай жүзлі ярасы қыз. Оның ұзын бойын, жыландай майысқақ юқасының Құрманбай қайтып яратады. Тек Айсылудың бір кемшілігі бар. Ол сөйлегі заманға келісті болып яшамағы көтірі ұмтылмайды. Ақаладың орамларында модаға келісілі, тізлері ертық джинсы ұстанылар кейген, аяқларында қалын ұлтанлы, ярқын кроссовкаларман қайде қызлар жүреділер. Онан соң Құрманбай өзін әрі біледі. Оның жүрегі сондай да сезгір, тамам оттай дауылдап янып кетеекке талабы бар. Кенемде сондай шақ сөйледе етпеген. Йоқ-йоқ, үй болмаға сөйле шақ етпеген.
Yıllar tavdan, tastan tırgandai tıradılar. Korman bayğa 25 yas doldum. Tuğan kününe bağıslangan tizil tabaklı spradın tögörögünde konaklar balga malgan balşıbınlarday ümeleskenler. Korman bayının kasında sıklasıp mürziyat doldurgan 200 yıl tırap. Korman bayının konulü bolsa da neden de aşığın sütte. Özünün yüreğindeki sezimin ait деп тинт кишлейдим. Мына жүрөгүн дирилдетип бийлеген сезим шынты сүйүмлүктүн сезими экен. Маңлайына жазылган жүрөгүнүн бийкеси Мирзият болдума экен. Өзөктө Мирзият коңур бурунлу, кампезли уртлу, көлпилдеген айды кыз. Кени де сосу кыздын кемчиликлери де жокту бул. Элбетте кемчиликлер, жетишпевликлер сондай да эс бергендей туулар. Кени де олар көтөрө болмасалар айлак ары болаяк эдим. Ондан соң белки ул келекти мынадан ары кыз бан жолуксашы. Жок-жок, асыкпа керекти бул. Сак болу керек. Бирөөлөрдүн атымын, башкалардын тапшыруулармын Курманбайды 35 ясман кутлайдылар. Adem üskün sayın şıntı dostlar azaya berediler. Kenede yanlarda ol külsü men tanıstı. Kız oğa saulay konulun berip şıntı yüreğü men karaydı. Tek ne payda? Sonday da bağırmalı kız kayaklıdın alamet erşi ağır iyegi var. Sol zat kızdın bettin attın tümsığınday sozipa etip korsetedim. Kormanbayga 40 yaz. 40 болдың, 40 болдың. Көңілсіз ойлардан Құрманбайдың маңлайы қобыздай ерілген. Ераулар айт деп ерлайдылар. Сүйім, сезім, ашықяр. Көтірі зат ялған, көтірі зат алдау, юлдау. Нет еткен сүйім. İt iyesine üyrengündey, adem de bir-birine üyrenedi. Mene aytpağa üyrenedi de, ol üç künnün ışında anip etkem. Üyrende en baylandım. Qayde süyüm ne zat sezim tarttı, onu anip etke. Vay, yüzü kurşaqtı yüzündey. Uaq, közleri, burnu, ağızı uaqay, kenede kevdesi tolı yüklü arbaday. Bir korsen, iki korun kelmeytağın kıskayaqla. Kenede üyrende oğa. Құрманбай. Ал енді қайтып үйренді, қайтып байланды ол сосы қысқаяқылға. Йоқ, заманды шорт кеспеге керек, созбаға ярамас. Көтірі үйренсе, көтірі байланса, соңында тізін қағып білегін тісілер. Yıllar ürkken topar yılqıday şabadılar. Құрманбай bolsa kuruğan solğan terekti sargayadı. Oğa bugün 60 yaz. Er kisigen birinci baylık, sağlık, ikinci baylık yavlık. Құрманбайдың sağlığı da yok, baylığı da yok. Asa tayağına tayana berip, ol balkolga şığadı em sol kolunun ayasın manglayına kündüklep, arablardın yazuınday örneklengen tırtıklanğan moynın sozup tömendegi oramğa qaraydı. Bayli yoldaşlar, sülesiz tıngladınız. Bizim belgili yazışımız, şairimiz Soltakhan Acikov'ın Ağ Zaman Zaman degen xabarın. Bayli yoldaşlar, sülesiz tıngladınız. Tamara Dışekova'nın yatlağın. Tün ortada tav toayğa şabaman. Aspan boylap kümüs ayım kezedi. Yıldızlarman okalanğan kara tün. Asık payın dünya boylap yüzedi. Tap ınjıday kok kümpezde şaşılgan, yıldızlargan men suklanıp karayman. Sıbır sıbır sırların mağa aytar dep, şolpanımnın iyilgenin saklayman. Koyşılarga kızganmayın yarığın, yılkı yolu koktı yarıp köselgen. Kop sırların biz aspanın bilmeyimiz, yıldızlarman sırlaspağa süyemen. Yeah.
я ушла, ай меня передала, можешь утешить от зависть, а мне радость явись, можешь утешить от зависть, а мне радость явись. Но прийти к тебе не смог. Дай душе моей покой, разлучи меня с тоской. Дай душе моей покой, разлучи меня с тоской. Почему не слышу я рядом трели соловья, что с тобою яркий свет, почему ответа нет? Что с тобою яркий свет, почему ответа нет? Наркотиклер мен аркаман, түтін мен адамдар неге қызықсындыратаған екен деген сұрау көплерді кейіпті көтерек үшін деген жауапларды береділер. Әше қалғанлар не зат үшін оларман қызықсынмайдылар. Айтайық, олар яшаулары, ден саулықлары үшін қорқадылар. Өзлеріне мәселелерді тудырғылары келмейділер. Ата-аналарынан, полициядан қорқадылар. А бір кесеклерінде ақшалар жоқ. Яшауда бәрі затты сынап қарама керек. Тек бір кере көміп қарайым. Мен өзімді сылаяқпаған екен деп бірінші кере ойлайдылар. Яде бір затта ойланмайдылар. Адамды күнделік яшауында қуаныш, қайғы, қорқыныш яде басқа сезімдер билейдір. Сол сезімнен себеп адамды бір кесек тұрыныслер де боладылар. Айтпаға тыныс бітеді, адам терлейді, қалтырайды. Сол тұрыныслер үшін адамның миына жауаплы орталық бар. 1953 жылда Джеймс Олдс өзінің коллегаларымен бірге сынау етіп қараған. Олар шышқанларының мыйларына электродтарды салғандар. Электродтар мен мыйдың орталығын қозғаяқ үшін шышқанларға рычаққа басып үйреткендер. Үйренген шышқанлар бір сәттің ішінде бір неше кере мың рычаққа басып тұрғанын болғандар. Бұл зат шышқанларға мыйдың орталығының қозғалуы ярайтаған ақында шатылайды. Наркотиклер мен пайдаланатаған адам сол тұрынеслерді әр ине көмген сайын сезеді. Ама наркотиклердің зарары бек үкен. Наркотик бек пайдаланатаған адамлар бір неше этапты өтеділер. Бірінші этап, бұл этапқа бірінші сынау деп айтпаға болайық. Адам наркотиклер мен қызықсынады, кейфін көтерек үшін яңы йолларды үзлейді. Белгісінші бірінші ине көму адамды наркотикке бойсындырмайды. Ол электрод болып, мыйдың орталығын қозғайды, оны сілеттіреді. Бұл ерде әдем екі елдің бірісін сайлайды. Наркотиклерді қоймаға болады, яде тағы да сол елін бардырмаға ұмтылады. Екінші этап. Бұл этапқа көшкенлерге наркотиклер ярап бастайдылар. Әдем кейфін наркотиклер арқалы көтереді. Ол наркоманлармен айқасып, досласып басылайды. Ол адамға ендігісі наркотиксіз яшау жоқ. Үлкен мәселелер үшінші этапта басланадылар. Адамның денсаулығы осаланады, оның сау кеудесі сызлайды, ол инфекциялық аурулармен ауырады, өзін ысыла алмайды, адамдармен қаты болады, зорлық етуге тартылады, криминалға ұшырайды, әйелінде ұрсыслар басланады, оқуда мәселелер туадылар. Дөртінші этап. Адамның мұрады тек наркотик болып қалады. Ол онсыз яшалмайды. Ине көмейі күшін қайды қиянатлықты етпеге әзір. Оның яшағысы келмейді. Өзін өлтіру үстінде кәрлемеге де болады. Соңғы этапта сол адам бір күнмен яшап басылайды. Сонда адамге үлкен ярдам керек болады. Деп білдіреді республикамыздың наркологиялық диспансерінің бас врачы.
Al şişikki bulup yoluma çıktım yazdım yıllı gününde. Üzüp aldım seni koluma, yüreğim sana süyündü. Özüp aldım senin kolundan. Sona takım nege asıktım, akışlığın bildim sonunda. Nege kenau, nege kenau, nege kenau, nege ken, nege kenau. Bəli yoldaşlar, sonuman bizim bugünkü radio verumuz sonuna geldi. Yaxşılıqla qalınız.